E ko honno mi toroto ɗo, hiɗen anndi Elhadj Cellou Dalein Diallo hannde alaa la Guinée. E retour maɓɓe on ka leydi, yani retour maɓɓe on nde ɓe hewta la Guinée, ko yo taw hara jamaa on fow no woni prêt accueilligol mo. Ko yo jamaa on fow accutu golle mun nde ñande, accueilla o, holla des manipulateurs comme Doumbouya e CNRD, ko o ɗo woni ko peuple de Guinée on suɓi. Si ɓe faala, yo ɓe liɓu Conakry fow. Si ɓe faala, yo ɓe liɓu kala ka ɓe faala. Mais ce qui reste clair, après le mois de Ramadan, nous allons continuer le combat. Ça au moins c'est clair et net. Wata hay e gooto ɗenƴo. Ko honɗum goɗɗo hulanta hankadi? Yimɓe waraama, yimɓe sokaama, yimɓe raɗaama, hannde ɗe mari handicapé ɓe à vie. Maintenant, ko honɗum goɗɗo hulata hankadi? Ko honɗum goɗɗo hulata hankadi? Min mi tamƴini ɗum ɗo déjà ko ɓeydoyangol yimɓe ɓen courage et détermination de plus, parce que anndaama hankadi, e on wonanooɗo justice wonaaɗo wiyeede ko boussole on, anndaama voilà boussole on ko honto woniri hankadi. Et que c'est une occasion d'ailleurs pour nous préparagol encore une fois, immo défendre goonga kan. E manifesti ke ɗo plusieurs années contre le dictateur Alpha Condé. Hina Doumbouya, un simple bandit. Immiiɗo waɗi coup d'état, soi-disant ko kanko woni ari wallugol e ko nande mon, wonaa ko on arata miijo mon manano to yimɓe ɓen nangata hulde. Parce que buy e men no ton hiɗen ɗaani, en siwa finude. Parce que buy e mon no ƴettude ɗum ɗo, no ko faiblesse si, ko faiblesse sa, ko Sellu waɗi ni, ko Sellu. Itte ɗum, si Sellu yani ko onon wonduɓe makko ɓen, yani ko onon supportuɓe ɓen hara jaasi. E ko ɗum mi faala jamaa on faam. Hannde militant de l'Union des forces démocratiques de Guinée duwaaka sabbaade ko leader jo o wi'o, maa ko direction nationale o wi'o, ko ɗum ɗon waɗata. Non. No woodi piiji goo fii ya exige yo teddungal, yo respect woni ndi leydi. A immoto waɗa piiji goo, ɓe annda hii oo ɗoo leader jo wonaa memeteeɗo. D'ailleurs, min ko mi nata yo yimɓe ɓen prépare. Ko wiyetee kon soofondiro ngon maa gere, ko inévitable. Ɗum ɗon mi yi'i, ɗum ɗon mi yi'i. Ɗum ɗon mi yi'i ko wiyetee kon gere tultataa la Guinée si wonaa CNRD e groupe mum bandit o manipulateur ɓe ɓen ɓe yilto e fonno ko ɓe woni ko. Sinaa ɗum ko maa yahen ka hande yaade ɗo. Fii yo mo kala jogi, fii yo mo kala hettu haqqe mum o. Fii mo kala heɓu teddungal mum ngal. Ko maa annde ko hombo woni hombo e ndi leydi. Ko ɗum waɗi hannde ɓay haray hiɗen deƴƴi, hiɗen fanki, voilà haray piiji ɗin fokkiti. Ɓe wi'i ko justice on boussole. Ɓe ari ɓe yaltini ɓe ka galleeji sans dema. E voilà. Ɗum ɗon feƴƴi, dossier no ka justice, ɗum ɗon gasaali, haray cuuɗi ɗin kadi liɓaama. Ɗo, potto potto ko haka jimbal. Ɗo ko ɗo hatti. Maintenant, premier commencement on, c'est que hollugol ngol e CNRD on, et que le peuple de Guinée est derrière cet homme, ko yo taw hara ñande Elhadj Cellou Dalein Diallo retour makko on ka leydi, ko yo fof yaltu. Accueilla Elhadj Cellou Dalein Diallo. Mi jemam mo ko non wi'ooɓe ɓen no o haanaaka e accueilde parce que manifestation no interdisa e ko ni ma ko ni. Wonɓe wiiɓe ɓen no manifestation no organisa, ma hiɓe faamini ɓe teddini sariya, ko ɓen tigi woni lunndaade sariya on. Donc si tawi hara woni leydi mamaya, e wonay e on mamaya tun. On faami? Imaginez-vous hannde, imaginez. Hiɗen e leydi ka anndanta hoore ma hannde, no wi'a wo journée, wo yani ñalaaɗe no organisa, wo ko assise nationale, réconciliation et pardon. C'est comme ça, réconciliation et pardon warrete. Leader jo ɓurɗo marde majorité on, yani ɓurɗo marde majorité e population Guinée on. Réconciliation et pardon ma assise nationale soi-disant organisée. Ɓeeɗo ɓe tawaaka sikke haray koko mamaya jokka. D'ailleurs, mi anndintina wono e misal leydi ka mi won ɗo. E haray ambassade on windani différents partis politiques e plateforme ji organisation ji ko woni e ɗo Guinée ɓe e ɗe leyɗe ɗo. Fii yo waawo assistude e assise nationale ko wona organisé de kon kadi e différents ambassades e consul ji e la Guinée ɗi. Min mi naasi de mamaya, ko jooɗagol waɗa mamaya. Et puis, assise nationale on kadi ko ɓe holli, ko honɗum? Wo ko crime ji waɗɗi ɗin gila 2016 e 2020. assises gila yani, gila 2016 heɓi ka wonɗen ɗo, ko ɗum ɗo wona yurniteede. Commission no waɗa, o ko réconciliation et pardon, justice waɗaali. 300 et quelques jeunes assassinés, aucune enquête n'a été ouverte. Yeetagol ɗen wonde non ko justice on boussole, non meɗen organiser assises nationales de réconciliation et pardon. Réconciliation et pardon dans ça, dans cette manière. Si ɓe a waɗooɓe mamayaaɓe no jooɗi toon waɗde o réconciliation et pardon, e on temps ɗon, woɓɓe no liɓaneede cuuɗi mun ɗin, woɓɓe no lancaneede galleeji mun ɗin, woɓɓe no yaltineede, hay huunde waɗaali. Woɓɓe no wara, enquête fof so waɗaali. Warɓe ɓen kadi, wonaa jananɓe. Ɓen no jooɗii Konaakiri hannde, ɓerɗe maɓɓe no ɓutti e ko nanndi e mun. Feƴƴinooɓe message ji heene, message ji lancayɗi leydi, ɓen ɗon kan no jinndude kala ka faalaa e leydi ndin, jawwalo tallo. Onon hiɗon sikkude, ɓee ɗoo ko Allahumma salli ala seydi. Non. Ko message mo adeteeɗo lanceede on, contre message adeteeɗo jonneede on CNRD e Doumbouya, ko ɲande Elhadj Cellou Dalein Diallo, président de l'Union des forces démocratiques de Guinée, o hewtata la Guinée, ko yo Konaakiri fof yaltu. Kala annduɗo no yiɗi goonga, kala annduɗo no yiɗi Elhadj Cellou Dalein Diallo, no yiɗi yo jaɓɓo, wata o lanndo yo direction nationale on newnu yo jaɓɓo, ko yo yaltu ka woni ɗon o jaɓɓo. D'ailleurs, no woodi ko goɗɗo doit ka sabbor direction nationale ni président. Ko ɗum fof holla no woni déterminé de plus ɓaawo o leader jo ɗo Elhadj Cellou Dalein Diallo. Ko on tuma teddungal wonata e ndi annde hii ko fokkintinaama.